Ayo, Bang, maju. Mari. Pandi. Pandi. Nyuting rèya. Apa? Apa gadget ta gitu? Waduh. Overdosis. Kapten Farid. Kapten Farid. Pak, apa penyakit jebul, Pak? Mari, Pandi, Pandi. Jepang dua. Jepang dua, Bun. MVP dua. Dâremma, dâremma, dâremma. Dâremma. MVP dua jepol paya. Nah, Lè', bân tokang aghân jhâ' èrèng, Lè'. Orèng bocor sakalè bi' bâ'na. Pas bhâreng pas entar sakalè nongkrong. Oh. Iyâ, Pan. Man, Rizky labu, Man. Ada, ada orèng, kan? Beli, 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 beli. Beli, beli. Tenang dulu. Tenang, tenang. Beli. Oh, sabuk. Wah, punitar belum. Potong lah. Awas apa, Lè', HP-na? Buka, buka. Apa, Lè', wah? Ya, ini. Jhurghân binèn ku, anu, ri-buri, ro ta' katellè ka sapèna. Mè, sapèna palè' tèmor. Oh, tèmor, yâ, Dek. Yâ, Dek, Mè. Dâpa' la. Mon tokang tongkon ma' lebu. Jadi tokang tongkon. Entar, Alam. Wah. Mira. Masuk lagi. Mira. Potè. Potè. Lang. Terus. Ta' anu, ta' enga'. Tutup. Kita anu, Ibu. Endi apa, candi pala', Ibu? Aro, kowe colo' pakak. Ada iya dia. Ada iya, Bos. Bau mulai. Aduh. Apa? Kok mega, Rit? Pilih Smardo. Apa mati lagi? Paling minggu rebut. Pasti. Pi, apa, Pi? Gua tanya, Pi, Pi. Kebara pecahan kok. Dimma, Lè', sopir, Lè'?